Bhí chun le chéide, bhí me ghlach Portróí Rossarún, agus mar a chluisinseid, mám Céidigh, má an bheith ceachtar Madra agus cáircheann amach siú. Bhí má an cúpla bliain chun. Bhí mar extra cáirfí sans. Bhí bhá mar a gas a bhí fada. Bhí a cóirtú duine nús. Ar mar gluich. Bhí mai nervous go má. Bhí script casta go máma mar céad lá agus bhí gan na heisteí is tearrán bhí sí néonn an máire mar a fitar sí aonn mar a lá leis an cúna bháim ach bhí script stacht up ar a céad lá. Búldá bugad an bhaid an bhain. Collins, Michael Collins. She's federally one by in, my can't go to like an eye in the hole. I guess supervision shit. Didn't it that's Rory? Jay, I can't say the goggles from the God. I'm trying to do a go at it. Then I seem more in the no, I guess. It's been a more no. Ní hoop sé cépar a bichéapna. Ní bhacht sabi, is amach scéalaí des ná go róirí fót. Dínta chód bhfuil léidir Rossarún an, bhfuil léite Díntí Ceirán, bhfuil léite bárach se cháionna in Gaeilge. Choilí an agaid. Agus par a builte go mé an. Mar gan Rossarún le blianta agus nuair a hiúil súisteach abalí Audi agus áitií mar sin camará an 500 náitiir le chéile chuile chuirn siad chola físa le chéile leis náit chubbeag leis déintach camará tíntach an experience ha mai ar an siad ar an mara. Tá go leor le fóla man, tá want a script is with the immersion nach seems to tiny job camera nach camera instead of euro get up at Harlow Scotty suggestion can you said remember you some way get at Harlow I guess I'm not saying you're on that at all so you keep down